O drin y tir i fagu anifeiliaid a thyfu cnydau, mae ffermwyr Cymru yn rhan ganolog o'r gadwyn fwyd. Ond oes angen wneud mwy i ddysgu plant a phobl ifanc am ei rôl. Rydym wedi derbyn cwestiynau arbennig gan chi. Yn ffermio ger y Bala, mae Erin yn rhan o gynllun ffermio byw, sef cyfres o wersi ar-lein sy'n cynnig cip holwg ar waith ffermwyr, gan hefyd roi'r cyfle i ddisgyblion holi cwestiynau. Mae'n holl bwysig bod disgyblion yn cael y cyfle i dysgu am cynnyrchiant bwyd ac materion gwledig, a hefyd mae o'n rhywbeth interactif iawn a maen nhw'n mwynhau yn fawr achos maen nhw'n cael gweld beth sy'n digwydd ar y ffarm. Ac fod Ameth yn chwarae rhan fawr yn mynd i'r afael a newid hinsawdd, dim ond un o bob 5 o bobl ifanc sy'n ymwybodol o'i bwysigrwydd. A rhai yn galw am wneud Ameth yn rhan o'r cwricwlwm yn yr ysgol. Dwed o Llywodraeth Cymru fod na adnoddau i ddysgu am ameth a bwyd ar gael ar wasanaeth hwb ar-lein, a fod na fwriad i ddatblygu unedau i ddysgu am gynaliadwyedd a'r amgylchedd. Mae yna fel 4 math o ffermio, fel ffermio cymysg, ffermio cnydau, ffermio bugeiliol a ffermio trefol. Yn bell o gefn gwlad, mae rhai o ddisgyblion y brifddinas hefyd wedi bod yn dysgu am gynhyrchu bwyd. Wedi bod yn dysgu am fel lle mae gwahanol fwydydd yn dod o gwahanol lefydd. Maen nhw'n dod dros y byd. Dwi'n ni'n bwyta'r bwyd o Lloegr, wedyn bydd ni'n cefnogi bwyd Lloegr, a wedyn bydd ni ddim yn cefnogi bwyd Cymru. Fi wedi dysgu fel lle ydy fel pethau'n tyfu, weithiau'n Cymru ni'n iwsio fel tractor. Mae taid fi'n ffermwr, ond fi'n meddwl mae lot o plant eraill eisiau dysgu am y wlad. O gefn gwlad i'r ystafell ddosbarth, y gobaith felly yw dysgu ac ysbrydoli y genhedlaeth nesaf. Nôl ar y cae, ond ar y moden wahanol. Codi gwen oedd y bwriad mewn gwyl yn llawn hwyl, ein dathliad amdani hi. Bu atheniad y chwaraewyr oedd dod â merched ifanc o wahanol alluoedd a chefndiroedd at ei gilydd i ddiolch iddyn nhw am eu cefnogau cyn i'r garfan droi y golygon at y swister a'r ewros y bithgor pennaf. Mae'n wych i gweld pawb yma ac mae'n mwy fel dathliad hefyd, herwydd mae'r pêl-droed menywod especially ifanc wedi tyfu so much dros y 5 mlynedd diwethaf ac mae'n jyst yn dathliad ac hoffwn ni hefyd ysbrydoli'r merched ifanc. Ac mae'r ymateb yn plith y merched ifanc wedi bod yn rhyfeddol. Dros 200 rhwng 4 ac 16 mlwydd oed wedi cofrestru. Dwi'n meddwl bod ni wedi cael yn sold out ar ôl 2 awr o rhwyf allan sydd yn wicked, ond dyn ni ddim yn gallu cael cyfle i pawb ar draws Cymru heddiw, ond mae hwn yn rhywbeth dyn ni eisiau cario ymlaen. Ni'n wedi bod yn chwarae gymau fel bach. Ti'n teimlo fel bod ti wedi dysgu pethau newydd? Ydyn, dwi wedi dysgu sut i cicio'r bêl, sut i sgorio. Ac mi dath chwaraewyr Cymru, ti'n cofio pwy dath a be wnaethoch chi? Roedd Olivia wedi dod gyda ni, a roedd ni wedi gwneud fel côns o gwmpas y lle, wedyn ni'n cael rifau, a wedyn ni angen fynd mewn gol. Roedd yn rhaid i Carrie Jones chwarae gyda bechgyn pan yn iau. Mae pethau'n sicr wedi newid nawr gyda chyfleon di-ri i ferched chwarae gyda'i gilydd. Chwarae gyda bechgyn ac o'n i wrth y modd, ond os mi ddod neis iawn os oedd yna tîmau ferched, achos dyna ble ydych chi'n cael ffrindiau chi a phobl fel yna. Ddiwedd y mis bydd y merched yn troi am y swister. Mae'r disgwyliadau'n fawr, ond digwyddiadau fel yr un yma yn ei hatgoffa o'r hwyl sydd i'w gael o chwarae. Am ganrifoedd roedd llawer o bobl Cymru yn chwarae bando ar y strydoedd ceie ac ymhentrefi yng Nghymru, gyn gyflym swnllyd a llawn cyffro. Ond wedyn, diflannodd bron yn llwyr. Nawr, mae campau Celtedd Cymru yn rhoi bywyd newydd i'r gamp, a hynny ym Mharc Margam ger Port Talbot, lle oedd cartref un o'r tîmau mwyaf enwog y Margam Bando Boys. Taw dros Gymru chwaraewr y gêm yn oedeol, y tîmau Woca
o'r cwbl oedd y Margan Bando boys, a felly dyna pam ni'n chwarae Margan, i ail ddechrau a atgyfodi'r gêm. Ond ie, ymateb y plant oedd yn ffantastig. Ar ôl 6 wythnos o hyfforddi, dath plant o ysgolion Port Talbot ar fro i Barc Margam i chwarae ar stepen drws Eisteddfod yr Urdd eleni. Mae'n really hwyl. Mae'n pretty complex, ond mae'n hwyl, ie. Mae'n rili hwylus. Chwarae gyda fy ffrindiau a dysgu gemau newydd. Ydy'n anodd dysgu chwarae bando? Ydyn, ond na ar yr un pryd. Mae'n rili hwyl a mae ddim yn rili yn galed iawn. Ie, mae'n rili hwyl. Byddwn i'n hoffi chwarae bando yn y dyfodol. Yn ôl y trefnwyr, mae Bando ar ei newydd wydd yn gêm fwy diogel sy'n canolbwyntio ar ddod â chymunedau at ei gilydd drwy chwarae a mwynhau. Ni wedi edrych ar gemau fel rygbi a bêl-droed a ni wedi colli y cysylltiad gyda gymunedau achos mae gêm wedi mynd proffesiynol. Chwarae teg, dim ond 6 wythnos maen nhw wedi bod yn dysgu'r gêm a mae safon yna yn ffantastig. Rwy dyfodol felly un o gemau'r gorffennol a gobeith o weld Bando yn tyfu eto.